Hey Mfotsana. Hey, njani baba? Siyaphila Mfotsana. Asiphilile sibonga kuso samhla sivuye silapha philile. Hey sivukile thina emkhapheni. Hey babe. Ngalokukhulu ukutitfoba, nangenhlonipho, nangekutehlisa. Vele bahleke. Kunento ngifuna ukubuta yona baba. Ngikhuluma vele bahleke. Hey babe, lena ungathi singahlala phansi, kodwa akusenandzaba. Babe, ngala ngale mshado akukhambanga kahle. Kwenzakalani vele bahleke? Babe, nasashada. Wena bokhomba benikhombana babe nomkhulu emehlweni. Nangihlambata kakhulu, angijabulanga la ngale mshado. Mfotsana yekela tindzaba tebantfu labadzala. Baba, angathi noma ubona ukuthi tebantfu labadzala lendzaba. Baba siwathi khona ngifihlela kona yini ngifihlela yona baba? Yini? Ngiyaxolisa baba engathi ugcina ufike lapho bekubuda nje kimi. Vele bahleke. Uyangicansula lento yakho. Ukukhuluma indzaba tebantfu labadzala. Ayiditishele emkhapheni. Suka la. Ayiditishele emkhapheni. Uthini kona lamkhapha? Kopha nawe baba. Besingekho nje sidingo sokuthi ukhulume kanjena. Sekumele sala lathi vele bahleke liqiniso. Phela sewukhulile. Ngangifuni nje ngikhulumele lite, angifuni ukukhulumele lite. Ekseni kusa nje. Ndawucansulwa nguwe. Ngeke phela, ngeke. Ayiditishele emkhapheni. Kanini imfihlela yona lakhaya. Ukhule ngisathi akubona. Kodwa ke ayi akusanenzaba. Asale ngiyale kubosigujane ngomene. Fanele kukhona ngicela ukubuta kona. Hawu maki. Sengidawuze ngicela ukukhathateka nje. Yini khuluma? Uyakhumbula ungitshela ukuthi masinyane uyangithatha ngiba ngumfati wakho? Awu, sithandwa sami. Angeke sengikukhohlwe phela lokho, ngiyakhumbula. Kodwa nje lambhedu ukubutiswa yini lokho? Fanele. Buka umngane amaqiniso sebaze bamthethe. Kanti wena wathembisa kuqala kunenkosana. Uthi ngizogcina ngithethwe nje. Hawu, khululeka sithandwa sami. Uyathi phela ukuthi kwamanje nje ngisengakemi kahle. Kodwa ekugcineni ngidawugcina nguthethe mama. Cha, sengicala ukukhathala kuba ngedvana. Hawu, khululeka maki. Ngidakuthatha mina. Wena ungewami. Kulungile Mgiliji. Umfazi omuhle ngowethu. Esigici mnakethu. Hayi mina sengicala ukushiya la kababe emkhapheni. Hayi. Mawuhamba lana uthi uyaphedla kubi. Ngawubona mnakethu ukuthi ngiyaphi. Lento ukuthi ngidabe ngishaya ngibabe emkhapheni la toti uma ngibona. Ngibe kudla kwenduku nje mina. Hayi ngiphathi kahle lento le. Awudla kubi mnakethu. Kodwa na uyadenda. Eish. Wena udla imbuti ababe emkhapheni uthi uthembele. Ngoba phela udenda wena adla kubi. Nyalo sofuna nami ukukhalela. Hayi, asikhohlwe imbuti mnakethu. Awungitshela. Kwakhala nyoni la. Wakhala nyoni ini mnakethu? Cha phela adla kubi mnakethu. Musa kungenda silima. Angani wena kwendeke ukukhulume ngalapho. Yini okungathula wena adla kubi la. Uthini umuthi ngila esigici uconze kungeya? Angikweni. Uthini pho? Singalisido adla kubi. Lisito lani? Kumele sithole ibhodla umlilo. Unenkinga amalime wakho akakushiyanga netimbuti kuphela. Nangala sekukhona lokunyele kwatiko sigici. Hayi hlakubi. Angifuni lesakhashane lendzaba yakhe esigici. Iqiniso nawe uyadlala. Iqiniso lani? Ehlakubi. Awusiking. Hey, osana. Hey. Ngihamba naye sisebenzisa la khaya. Utawumele nimhloniphe nimphathe kahle. Utanisithe ekuphekeni nakulokunye. Niyangiva na? Nkosana. Hlakubi. Nkosana. Ngifuna kusho kuwe. Lesibende sishaya lesi ngifuna uhambe naso usitshengise itongo enzawo utala khadi kusebenza. Mina nkosana. Hayi. Ehlakubi. Nkosana. Ngimtsala phela kunawe uyangiva na? Ngiva. Wena kumele kwente lengikutshela kona ngesiphithi into yinye kanenge. Hayi liditishele nkosana bengingakaconzi bekukumangala ukuthi hawo. Ndawulayelwa ngini. Hlakubi. Nkosana. Wena nje bangikutshelile. Akiva kahle. Sengiyahamba mina nyana. Ya ke mnakethu thuba lemazulu leli lo mfana umncwalo. Kanjani manje bhuti? Awukodwa bhuti. Bani imfundza phela mnakethu. Ngiyabona wena ukhohlakele kabi wena. Hawu sekuyawubona wena. Seyinto ishoko manje. Hayi hamba kahle mnakethu. Eish. Yo. Sawubona sisi. Yebo sisi. Njengoba inkosana igcine ngakachazi kabanti ukuthi ngabe ungubani. Ngabe ungakhona yini ukuthi ungitshele ukuthi ungubani nasisi. Wo mina libito lami nginguJabu. Kodwa uma seliphelele ngingujabulile. Oh mina ke sisi ngidla kubi indvodza leyashada inzathi wakhala emazinyane
Kunya konke Dlakubi. Cha kuyavakala Dlaku. Ase sichubeke sibuke tindzawo. Ayikulungile mntwana kethu asichubeke sibuke tindzawo. Lidladla lingale siba setimbuti singale ngesetinkomo ke silaceleni kwasetwale setimbuti. Sengwayo sandwa sami. Phela lamuhla bengicabanga ukuthi ungivakashele khona ngale egumbini lami lokulala. Sesibone ukuthi senta kanjani. Hawu ke ngalapho ngathi usheshile emkhapheni. Phela babe kusafanele akhiphe emalobolo. Hawu. Angikholwa. Sekude njalo okuncane esingakwenta sesebe nje ma kwakuyinje kweba. Langa libe linye noma ke sukube bunye ma. Cha ngeke kuluke emkhapheni ngiyacolisa ayidle ishiyele sithanda sami. Kwaze kwaba kubhlungu ke lokho. Kodwa ke akunandzaba. Ngitachubeka ngibeketele sandwa sami ngoba ngiyakuthanda. Noma singasuka namhlanje kalewa enhlizweni yami yasezweni. Hey emajaheni. Hawu embuthweni. Hayi embuthweni. Madoda. Hawu emajaheni. Uthi leli bala litakugcina shanyeliwe leli nje. Kodwa manje emkhapheni bese ngelishanyela. Basoshanyela ushanyela yini leli bala lenje? Hey. Ngathi nani ngiyathanda konelana lanje. Umuntu emkhophokela sawashilo. Bencane mara emkhapheni. Ingabe sekunani kona lokho laphosi. Umuntu angaze amkhukhule ngesicathulo la ngilaphosi nawo. Hayi. Hawu yemfutha. Umkami lapha kwentekeni ngaye. Soluhleli yedwa. Uyathetha. Angimadi emkhapheni. Ngoba nje sokusilwa nje solunjeni ukukade ugana lwabo nje emkhapheni. Sathi sakwasana. Ngabe kwentekeni mama kwakho. Ngoba nanga lapha nalo kwamfana uyakuthethisa uyamangala nje ukuthi ngabe kwentekeni bone lolu laka lolingaka kumkami kwentekeni mfutha. Noma ngimadi ukuthi kuthethaphi lolu laka lingaka ngoba ngumjwayeli nje kanje. Ngabe ngicambe mange madi. Kuthi umsukela kanje lo mashaya inkwelati ihlelele lapha nje. Kuyacaca ukuthi khona lokumdlanga. Ngabe udliwa yini umkami? Mina emkhapheni ngicabanga ukuthi kumele uye kuye umhlalise phasi nje ngemnyeni wakhe. Umbuze ukuthi mkami ngabe udliwa yini kangaka ngoba phela ngeke sikhone ukuphila kanje la khaya. Cha, khululeka mfutha. Mngani, kunjani ebukhosini? Hawu akubuta nekubuta. Sengithi nje mina ngajwayele ihlelo ngawo. Mina ngiyatibuta nje ukuthi ingabe sibhakuza unjani lapha khona. Bakuza watenda. Kodwa umuntu langahamba iminyaka lengakashiya umuntu lathanzana naye. Hawu vele. Ihamba njani nje phakathi kwakho namhlanje? Hawu mngani. Yeduna. Makhabe silangaka lapho khosini. Uthi sitawacetha. Hawu nduna uthi le kuyona inkomo sitagcina sihlatshelwe la. Yeveza indlebe. Inkomo yani? Kuna nje uyitelephi inyama wena ngoba khayekeni kude ngisho naye inkomo. Utofuna inkomo lapha khosini. Evuna. Yo. Lihleleni kahle lapho khosini. Mashaya inkwela. Niyasicabangela. Khohla ngamahlabe Niyasicabangela. Khohla amahlabe silasingako. Hayi. Asani ngiphetele ngala ngenhla ngala. Sengibone ukuthi phela kumele sale ngiyofuna intombi lesha ngoba phela temaqiniso wenta njalo. Hawu. Yenduna. Ngiphekeleleni madoda ngiphekeleleni kahle thine mfana. Khona utawuphindza uhluleke nduna. Yemfana enkosi. Khuleka nyalo. Yemfana enkosi. Yo mashaya inkwela. Uthi sports asikhona kahle la ku. Uyabona ke nyalo. Wonke lohlangana nako kuyaphunyuka nje kanjalo. So taphindze ngikuphindze futhi ngikushaye. Taphindze futhi ngikushaye. Ayibe incane ningalo. Asambele. Sambele. Hayi. Namuhla ngela amancamo namuhla ngithi awubuya naye yaphila. Yakutshela nazi. Vuna. Temaqiniso. Ngicabanga ukuthi sesikhathi sokuthi ngijike nyalo sengikupheketele. Kulungile mngani sitawuphindza sibonane ngalelinye ilanga. Uchubeke utiphathe kahle le emendveni. Mina ngifuni ukucamba imanga. Ngiyakukhumbula kakhulu futhi. Injalo impilo mnganami iyasihlanganisa iphindze sehlukanise kepha ke ngidawenda njengoba usho. Hey, angihambe naku sengifike la Nyembezi. Kulungile mnganami sitobonana ngalelinye ilanga. Hayibo matela babantu. Hey banakele. Iwasiyangitsisa phela baba akafune kuyiva lenzaba yokuthi kukhona la kunomfihlela kona. Hawu nkosana.
Hayi khulileka. Konke kutawutholakala noma khona lokufihlakela. Hayi chubeka nje mnakethu ubutabude lapha nalapha. Batakutshela usikwenteka. Yebo. Hawu mnakethu sisasho phela. Sithi siyahamba nemnakethu le emahlathini emadlelweni. Sithwala komfana kwaveza indlela. Kumenayo ehlala. Yelo komfana kuyeyana lokho. Lakucetha lapho kubitha umnakethu wemfana kuthi ngeke kwente lutho. Awu, sakhala nesibhayana. Hawu uyati ke nawe mnakethu. Uthi kuthi umfana lo ngajwayelana mina kabi bese kuyabukwa nje. Wakuthola lo ngangaye ngamlungisa. Beyake ngahlala ngamshaya mnakethu. Anami uyati ke wena ngosana. Ngosana. Ngicela kuyojubela ngosana ngidawube ngikubona. Hayi phuthuma mnakethu. Ngosana. Utela kwatiko entombeni ubute mahewu. Kude, phamsindvuku, falo ngelihlahla. Buka botsatsi, kude. Lo mfana shoda kumanyovo lo. Uthi ngagujiswa licanza lenjelwane lo mfana. Mfana njani lo? Hey, kude manje. Asesijike ngala. Seve selula tinyawo ngosana. Engizabethe nabangani. Mngami, sewukhona. Kunento lengikhathatako la. Ngiyadibuta ukuthi ngabe sekwentekeleni ngawe ngoba nguve uthethe ekseni kakhulu ngamangala ukuthi kwentekale kimi. Thetha nje kakhulu namashaya inkwela, amthethisa kwentekeni mnganga. Yini le engahambi kahle baba? Hayi kahle mnganga. Lento lena ayisiyo le kahle. Ngoba thina nawe sathi nasithathana savumelana ukuthi konke sidawutshelana. Wena nje ngendlela wenta ngayo kuyabonakalisa ukuthi vele ukhona lo lokunenkinga khona. Khuluma mngami ngitshele ukuthi kwentakaleni ngeke uthathise umfana kangaka. Onene nje lokufana ukuthi ngaze umthathise kangaka. Nomashaya inkwela. Hayi. Oh babe. Mina ngimele ngingasakhulumi namashaya inkwela makenda timbo letini lengingadithansi. Kulungile ke baba. Soda ambona wena. Angihambi. Hayibo, phela Khosi. Wase uyahamba ngikhuluma nawe. Kwesekwentekeni manje. Ngabe sewunani umngami kulamalanga? Hayi. Hey, Mashayinkwela. Ngiyathamba uyatfokoda ke kulento lengento yona bomfana phela ngale la. Awuvile mnakethu ngesehlakalo sakwehlela. Dawumele sibeke ilanga nje sihambe sotiphinzisela kulabafana. Cha mnakethu. Mina ungasangifaka. Utawuthi hambela wena. Futhi nje asiyakele nokukhuluma ngayo lendzaba ngoba wehluleka ukuthi yela lekuhlala. Hey maja. Asenyikele lokuni bangalide la. Mina ngicabanga ukuthi kumele sale sibheke le emuva ekhaya ngoba kuyabonakala ukuthi indlela lesiyitelelana ayikho. Ngoba nje kude ngisho nayo intombi esihlangene nayo ilanga lonke nje. Hayi. Hey, uphonsa lithawula kusidi indlovu. Mina ngibona ukuthi sivele sishonele kubodzabukile. Eveza indlebe. Mina ngidawuthatha umflo ofunwa inhlitiyo yami. Hayi nje noma bengibani. Yenduna. Mina into lengiyibonayo la kuwe. Ngibona mina esinyama nje ugcwele esinyama mina nduna. Utawumela ngakumekise kuna inyanga nayanga la. Mhlambe utawuphuma sonke lesikhwakhwala la losiphethe. Hey, asijikeni madvoda ngoba vele sekwalile. Namashaya inkwela wena ngathi unongijwayelayo. Uyahluleka nakulodzabuka sonkala wona. Zabukile wani. Ufuthi ufuna bodzabuka. Zinhle mntanami usungasuqoma into enjena ngenxa yemali. Izindlela. Nduna, Akusiko lo mfana wakushaya ngelifikele phelile lokho wasikujana lo. ngeke nduna futhi kuhamba kodwa. Sakubamba namuhla. Namhlanje inhlandi ishole manje namuhla. Siyambamba ngempolo. Ngisile nduna vele kube njalo. Sikumele lana kutathi lachamuka nje lesithi thele tukwawo. Shaya inhloko umtimba utatiwela nduna. Ushaya sikushaya evese indlebe. Ngeke kutathi kutawushaya wena bese nje kuyaphumelela nje kanjalo kwendiwa lutho. Awuyenzelela lo. Yena bakithi. Baleni ngoba uthi ibhakhe phila. Ngaba sengiyabuka. Kagcine kubabe emehle impela. Nasibala akayiboni. Hey, yembo. Nasiba. Hayibo. Yena bakithi. Sabaleka nduna. Kahleni. So wathi ndakubamba. Kahleni bomba. So wathi Mnakethu yini uyakufa yini? Ngabe ngibani? Akusisikujana. Hayi ngathi nguye. Yini sothi usenentombi? Hawu ngenteka phela kuloyo ka. Ngosana! Mfanele ngafa! Hey, ngilekeleleni bana bethu.
Okwenza njani? Lemnakethu kulalo kwabheza indlebe ungala uhamba nalo sibhakuza wakhona. Yebo angishaye uyangithuluka mnakethu uyangithuluka. Asivele khona mnakethu. Mnakethu ngafa. Ukhombise bona ngeke. Seyisukile. Ngicela ningikhanyisele bakithi. Ngadi itimvo tami setingonakalela. Kanti ngoneni? Nalesincomo lengitasithatha manje. Ngicela ningicolele. Bekungasiso sifiso sami. Lekungikhathata kakhulu ukuthi ngitawuthini nje kubaba Sibhakuza. Ngimbikele ngithini nje ngalendzaba. Ngitothini nje mangithola ukuthi naSibhakuza akusuye umfana wakhe. Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo Ngifisa ukunihliziyo yami Uyiphathe ngesandla dalo wemoyi Bese uphendula umqondo kimi Ngicabange ngawe dale Ngifisa inhliziyo yami Uyiphathe ngesandla dale weboy Bese uphendula umqondo wami Ngicabange ngawe dale Ngicela